Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati gijjhakūṭapabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro yakkhā mahāyakkhādipateyyā ca honti. Te yathidaṃ sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇako ca koliyo ca, ete buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā dhammaṃ vadāmi sātāgiriñca hemavantañca puṇṇakañca koliyañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, kiccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā cāgaraṃ vā appamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro yakkhā mahāyakkhādipateyyā ca honti. Te yathidaṃ kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā dhammaṃ vadāmi kālañca upakālañca bhīmañca bhīmasenañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, kiccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā cāgaraṃ vā appamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro yakkhā mahāyakkhādipateyyā ca honti. Te yathidaṃ hariro ca harahariro ca pāpo ca piṅgalo ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā dhammaṃ vadāmi haririñca harahaririñca pāpañca piṅgalañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, kiccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā cāgaraṃ vā appamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro yakkhā mahāyakkhādipateyyā ca honti. Te yathidaṃ saṅgho ca saṅgulimālo ca thusuro ca uggatejo ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā dhammaṃ vadāmi saṅghañca saṅgulimālañca thusurañca uggatejañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, kiccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā cāgaraṃ vā appamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Iccevamatthamhi kho pana bhikkhave ṭhitā cattāro yakkhamāyakkhādipaccayā ca honti. Tiyātidaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca tiṭṭho ca kambalassaṭṭho ca iti cattāro yakkhamāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakkacca dhamme sakkacca saṅghe sakkacca tamahaṃ vadāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca tiṭṭhañca kambalassaṭṭhañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati. Manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā suttaṃ vā jāgataṃ vā passantaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uparimāsmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge yakkhā mahāyakkhādipaccayā ca honti. Tiyātidaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca iti cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakkacca dhamme sakkacca saṅghe sakkacca tamahaṃ vadāmi candañca suriyañca indañca brahmañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati. Manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā suttaṃ vā jāgataṃ vā passantaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati gijjhakūṭapabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhādipaccayā ca honti. Tiyātidaṃ sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇako ca koliyo ca iti buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakkacca dhamme sakkacca saṅghe sakkacca tamahaṃ vadāmi sātāgiriñca hemavantañca puṇṇakañca koliyañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati. Manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā suttaṃ vā jāgataṃ vā passantaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhādipaccayā ca honti. Tiyātidaṃ kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca iti cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakkacca dhamme sakkacca saṅghe sakkacca tamahaṃ vadāmi kālañca upakālañca bhīmañca bhīmasenañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati. Manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā suttaṃ vā jāgataṃ vā passantaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhādipaccayā ca honti. Te yathidaṃ harīrosa haraharirosa pāposa piṅgalosa iti cattāro yakkhā. Mahāyakkhā buddhipatanā dhammippatanā saṅghippatanā. Buddhi saṅkāravā dhammi saṅkāravā saṅghe saṅkāravā. Tamahaṃ vadāmi harīriṃsa haraharīriṃsa pāpiṃsa piṅgaliṃsa imaṃ rakkhaṃ vidahantu. Mamaṃ koci kiñci vihereti manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbantaṃ vā suttaṃ vā cāgaraṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasamye kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyyā ca honti. Te yathidaṃ saṅgho ca saṅgulimho ca susulo ca uggatijo ca iti cattāro yakkhā. Mahāyakkhā buddhipatanā dhammippatanā saṅghippatanā. Buddhi saṅkāravā dhamme saṅkāravā saṅghe saṅkāravā. Tamahaṃ vadāmi saṅghañca saṅgulimhañca susuliṃsa uggatijañca imaṃ rakkhaṃ vidahantu. Mamaṃ koci kiñci vihereti manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbantaṃ vā suttaṃ vā cāgaraṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimāsmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyyā ca honti. Te yathidaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kamalaseṭṭho ca iti cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhipatanā dhammippatanā saṅghippatanā. Buddhi saṅkāravā dhamme saṅkāravā saṅghe saṅkāravā. Tamahaṃ vadāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca seṭṭhañca kamalaseṭṭhañca imaṃ rakkhaṃ vidahantu. Mamaṃ koci kiñci vihereti manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbantaṃ vā suttaṃ vā cāgaraṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uparimāsmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyyā ca honti. Te yathidaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca iti cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhipatanā dhammippatanā saṅghippatanā. Buddhi saṅkāravā dhamme saṅkāravā saṅghe saṅkāravā. Tamahaṃ vadāmi candañca suriyañca indañca brahmañca imaṃ rakkhaṃ vidahantu. Mamaṃ koci kiñci vihereti manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbantaṃ vā suttaṃ vā cāgaraṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati gijjhakūṭapabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimāsmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyyā ca honti. Te yathidaṃ sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇako ca Kottiyo ca iti buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā, dhamme sakkatvā, saṅghe sakkatvā, dhammaṃ vadāmi sātāgiriṃ hemavatanca, puṇṇakañca kottiyañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mamaṃ koci kiñci vihitteti, manusso vā amanusso vā, kasantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nivannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā, appamattaṃ vā rattiṃ vā, divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamahayakkha ādhipateyā ca honti. Te atītaṃ kālo ca upakālo ca bhimmo ca bhimmaseno ca, ete cattāro yakkhamahayakkha buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā, dhamme sakkatvā, saṅghe sakkatvā, dhammaṃ vadāmi kālañca upakālañca, bhimmañca bhimmasenañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mamaṃ koci kiñci vihitteti, manusso vā amanusso vā, kasantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nivannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā, appamattaṃ vā rattiṃ vā, divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamahayakkha ādhipateyā ca honti. Te atītaṃ hariro ca harahariro ca, pāpo ca piṅgalo ca, ete cattāro yakkhamahayakkha buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā, dhamme sakkatvā, saṅghe sakkatvā, dhammaṃ vadāmi haririñca harahaririñca, pāpañca piṅgalañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mamaṃ koci kiñci vihitteti, manusso vā amanusso vā, kasantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nivannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā, appamattaṃ vā rattiṃ vā, divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamahayakkha ādhipateyā ca honti. Te atītaṃ saṅgho ca saṅgulimālo ca, thusuro ca uggatejo ca, ete cattāro yakkhamahayakkha buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā, dhamme sakkatvā, saṅghe sakkatvā, dhammaṃ vadāmi saṅghañca saṅgulimālañca, thusurañca uggatejañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mamaṃ koci kiñci vihitteti, manusso vā amanusso vā, kasantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nivannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā, appamattaṃ vā rattiṃ vā, divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamahayakkha ādhipateyā ca honti. Te atītaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kamalaseṭṭho ca, ete cattāro yakkhamahayakkha buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā, dhamme sakkatvā, saṅghe sakkatvā, dhammaṃ vadāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca, Tiṭṭhañcā kamalaṭṭhañca, imaṃ rakkhaṃ taṃ vidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṭṭheti. Manusso vā amanusso vā, kaccantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nivannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uparimāsmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yadidaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā, tamahaṃ vadāmi candañca suriyañca indañca brahmañca, imaṃ rakkhaṃ taṃ vidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṭṭheti. Manusso vā amanusso vā, kaccantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nivannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati gijjhakūṭapabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇako ca koliyo ca, ete buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā, tamahaṃ vadāmi sātāgiriñca hemavantañca puṇṇakañca koliyañca, imaṃ rakkhaṃ taṃ vidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṭṭheti. Manusso vā amanusso vā, kaccantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nivannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā, tamahaṃ vadāmi kālañca upakālañca bhīmañca bhīmasenañca, imaṃ rakkhaṃ taṃ vidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṭṭheti. Manusso vā amanusso vā, kaccantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nivannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ hariro ca harahariro ca pāpo ca piṅgalo ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā, tamahaṃ vadāmi haririñca harahaririñca pāpañca piṅgalañca, imaṃ rakkhaṃ taṃ vidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṭṭheti. Manusso vā amanusso vā, Kaṇhaseṭṭhaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbantaṃ vā, thuṭaṃ vā sāgaraṃ vā pammattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyya ca honti. Te yathidaṃ saṅgho ca saṅguḷimho ca tutturo ca uggadiso ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagārava dhamme sagārava saṅghe sagārava. Tamahaṃ vadāmi saṅghañca saṅguḷimhañca tutturiñca uggadisañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṭheti, manusso vā amanusso vā, kaṇhaseṭṭhaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbantaṃ vā, thuṭaṃ vā sāgaraṃ vā pammattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyya ca honti. Te yathidaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kamalaseṭṭho ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagārava dhamme sagārava saṅghe sagārava. Tamahaṃ vadāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca seṭṭhañca kamalaseṭṭhañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṭheti, manusso vā amanusso vā, kaṇhaseṭṭhaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbantaṃ vā, thuṭaṃ vā sāgaraṃ vā pammattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyya ca honti. Te yathidaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagārava dhamme sagārava saṅghe sagārava. Tamahaṃ vadāmi candañca suriyañca indañca brahmañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṭheti, manusso vā amanusso vā, kaṇhaseṭṭhaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbantaṃ vā, thuṭaṃ vā sāgaraṃ vā pammattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati gijjhakūṭapabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyya ca honti. Te yathidaṃ sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇako ca kottiyo ca, ete buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagārava dhamme sagārava saṅghe sagārava. Tamahaṃ vadāmi sātāgiriñca hemavantañca puṇṇakañca kottiyañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṭheti, manusso vā amanusso vā, kaṇhaseṭṭhaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbantaṃ vā, thuṭaṃ vā sāgaraṃ vā pammattaṃ vā, rattiṃ vā Divā vā sattā dantaṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamahāyakkhā ādhipateyā ca honti. Te atītaṃ kālo ca upakālo ca bhimmo ca bhimmaseno ca, ete cattāro yakkhamahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe saṅkhātavā dhamme saṅkhātavā saṅghe saṅkhātavā, tamahaṃ vadāmi kālañca upakālañca bhimmañca bhimmasenañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheseti manusso vā amanusso vā, kissantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgataṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā dantaṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamahāyakkhā ādhipateyā ca honti. Te atītaṃ hariro ca harahariro ca pāpo ca piṅgalo ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe saṅkhātavā dhamme saṅkhātavā saṅghe saṅkhātavā, tamahaṃ vadāmi haririñca harahaririñca pāpañca piṅgalañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheseti manusso vā amanusso vā, kissantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgataṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā dantaṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamahāyakkhā ādhipateyā ca honti. Te atītaṃ saṅgho ca saṅgulimālo ca thusuro ca uggatejo ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe saṅkhātavā dhamme saṅkhātavā saṅghe saṅkhātavā, tamahaṃ vadāmi saṅghañca saṅgulimālañca thusurañca uggatejañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheseti manusso vā amanusso vā, kissantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgataṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā dantaṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamahāyakkhā ādhipateyā ca honti. Te atītaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kamalaseṭṭho ca, ete cattāro yakkhamahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe saṅkhātavā dhamme saṅkhātavā saṅghe saṅkhātavā, tamahaṃ vadāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca seṭṭhañca kamalaseṭṭhañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheseti manusso vā amanusso vā, kissantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgataṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā dantaṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyā ca honti. Te atītaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca Ete sattārā yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā tamahaṃ vadāmi santañca suriyañca indañca brahmañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃseti manusso vā amanusso vā, kaccanaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sadā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati gijjhakūṭapabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇako ca koliyo ca, ete buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā tamahaṃ vadāmi sātāgiriñca hemavantañca puṇṇakañca koliyañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃseti manusso vā amanusso vā, kaccanaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sadā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā tamahaṃ vadāmi kālañca upakālañca bhīmañca bhīmasenañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃseti manusso vā amanusso vā, kaccanaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sadā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ hariro ca harahariro ca pāpo ca piṅgalo ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā tamahaṃ vadāmi haririñca harahaririñca pāpañca piṅgalañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃseti manusso vā amanusso vā, kaccanaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sadā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ saṅgho ca saṅgulimālo ca thusuro ca uggatejo ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe takkhatvā, dhamme takkhatvā, saṅghe takkhatvā, tamahaṃ vadāmi saṅghañca saṅgulimassa. Susurīṃsa uggāhatisañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mamaṃ koci kiñci vihiṭṭheti manusso vā amanusso vā, kaccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Imasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyā ca honti. Seyyathīdaṃ: dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kamalaseṭṭho ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā. Buddhe takkhatvā, dhamme takkhatvā, saṅghe takkhatvā, tamahaṃ vadāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca seṭṭhañca kamalaseṭṭhañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mamaṃ koci kiñci vihiṭṭheti manusso vā amanusso vā, kaccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uparimāsmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyā ca honti. Seyyathīdaṃ: cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā. Buddhe takkhatvā, dhamme takkhatvā, saṅghe takkhatvā, tamahaṃ vadāmi candañca suriyañca indañca brahmañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mamaṃ koci kiñci vihiṭṭheti manusso vā amanusso vā, kaccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati gijjhakūṭapabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyā ca honti. Seyyathīdaṃ: dhataraṭṭhako ca hemavanto ca puṇṇako ca koliyo ca, ete buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā. Buddhe takkhatvā, dhamme takkhatvā, saṅghe takkhatvā, tamahaṃ vadāmi dhataraṭṭhikañca hemavantañca puṇṇakañca koliyañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mamaṃ koci kiñci vihiṭṭheti manusso vā amanusso vā, kaccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyā ca honti. Seyyathīdaṃ: kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā. Buddhe takkhatvā, dhamme takkhatvā, saṅghe takkhatvā, tamahaṃ vadāmi kālañca upakālañca. Bhiṃbissa bhimbasēnissa imaṃ rakkhaṃ taṃ vidahantu. Mamaṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, kissantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyyā ca honti. Te yathidaṃ hariro ca harahariro ca pāpo ca piṅgalo ca ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe saṅghatvā dhamme saṅghatvā saṅghe saṅghatvā tamahaṃ vadāmi haririñca harahaririñca pāpiñca piṅgaliñca imaṃ rakkhaṃ taṃ vidahantu. Mamaṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, kissantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyyā ca honti. Te yathidaṃ saṅgho ca saṅgulimālo ca tusiro ca uggatejo ca ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe saṅghatvā dhamme saṅghatvā saṅghe saṅghatvā tamahaṃ vadāmi saṅghañca saṅgulimālañca tusiriñca uggatejañca imaṃ rakkhaṃ taṃ vidahantu. Mamaṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, kissantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyyā ca honti. Te yathidaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kamalaseṭṭho ca ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe saṅghatvā dhamme saṅghatvā saṅghe saṅghatvā tamahaṃ vadāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca seṭṭhañca kamalaseṭṭhañca imaṃ rakkhaṃ taṃ vidahantu. Mamaṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, kissantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyyā ca honti. Te yathidaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe saṅghatvā dhamme saṅghatvā saṅghe saṅghatvā tamahaṃ vadāmi candañca suriyañca indañca brahmañca imaṃ rakkhaṃ taṃ vidahantu. Mamaṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, kissantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, Rattiṃ vā divā vā tattha tantaṃ rakkhantu devatā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati gijjhakūṭapabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇako ca koliyo ca, ete buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā dhammaṃ vadāmi sātāgiriñca hemāvatiñca puṇṇakañca koliyañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, kiccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibannaṃ vā, suttaṃ vā cāgaraṃ vā appamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā tattha tantaṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā dhammaṃ vadāmi kālañca upakālañca bhīmañca bhīmasenañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, kiccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibannaṃ vā, suttaṃ vā cāgaraṃ vā appamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā tattha tantaṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ hariro ca harahariro ca pāpo ca piṅgalo ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā dhammaṃ vadāmi haririñca harahaririñca pāpañca piṅgalañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, kiccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibannaṃ vā, suttaṃ vā cāgaraṃ vā appamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā tattha tantaṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ saṅgho ca saṅgulimālo ca thusuro ca uggatejo ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā dhammaṃ vadāmi saṅghañca saṅgulimālañca thusurañca uggatejañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, kiccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibannaṃ vā, suttaṃ vā cāgaraṃ vā appamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā tattha tantaṃ rakkhantu devatā. Imasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamāyakkhādipariyāsā honti. Tiyātidaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca tiṭṭho ca kambalassaṭṭho ca ete cattāro yakkhamāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā tamahaṃ vadāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca tiṭṭhañca kambalassaṭṭhañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati. Manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uparimāsmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamāyakkhādipariyāsā honti. Tiyātidaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca ete cattāro yakkhamāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā tamahaṃ vadāmi candañca suriyañca indañca brahmañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati. Manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati gijjhakūṭapabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca. Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamāyakkhādipariyāsā honti. Tiyātidaṃ sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇako ca koliyo ca ete buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā tamahaṃ vadāmi sātāgiriñca hemavantañca puṇṇakañca koliyañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati. Manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamāyakkhādipariyāsā honti. Tiyātidaṃ kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca ete cattāro yakkhamāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā tamahaṃ vadāmi kālañca upakālañca bhīmañca bhīmasenañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃsati. Manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamāyakkhādipariyāsā honti. Te yathidaṃ haririṃsa, harahaririṃsa, pāpuṃsa piṅgalaṃsa, ete cattāro yakkhā. Mahāyakkhā buddhipatanā dhammipatanā saṅghipatanā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā. Tamahaṃ vadāmi haririṃsa harahaririṃsa, pāpiṃsa piṅgalaṃsa, imaṃ rakkhaṃ vidahantu. Mamaṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā cāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttaraṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyyā ca honti. Te yathidaṃ saṅgho ca saṅgulimālo ca suthūlo ca uggataseso ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhipatanā dhammipatanā saṅghipatanā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā. Tamahaṃ vadāmi saṅghañca saṅgulimālañca suthūlañca uggatesañca, imaṃ rakkhaṃ vidahantu. Mamaṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā cāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimāsmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyyā ca honti. Te yathidaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kamalaseṭṭho ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā. Tamahaṃ vadāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca seṭṭhañca kamalaseṭṭhañca, imaṃ rakkhaṃ vidahantu. Mamaṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā cāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uparimāsmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyyā ca honti. Te yathidaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā. Tamahaṃ vadāmi candañca suriyañca indañca brahmañca, imaṃ rakkhaṃ vidahantu. Mamaṃ koci kiñci vihiṃsati manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā cāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati gijjhakūṭapabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyyā ca honti. Te yathidaṃ sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇako ca Khattiyo ca iti buddhippasanā, dhammippasanā, saṅghippasanā. Buddhe sakkatvā, dhamme sakkatvā, saṅghe sakkatvā, dhammaṃ vadāmi sātāgiriṃ hemavatanca, puṇṇakañca khattiyañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidantu. Mamaṃ koci kiñci vihitteti manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā appamattaṃ vā rattiṃ vā, divā vā sadā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamāyakkhā ādhipateyya ca honti. Te atītaṃ kālo ca upakālo ca bhimbo ca bhimaseno ca, ete cattāro yakkhamāyakkhā buddhippasanā dhammippasanā saṅghippasanā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā, dhammaṃ vadāmi kālañca upakālañca, bhimmañca bhimasenañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidantu. Mamaṃ koci kiñci vihitteti manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā appamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sadā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamāyakkhā ādhipateyya ca honti. Te atītaṃ hariro ca harahariro ca, pāpo ca piṅgalo ca, ete cattāro yakkhā māyakkhā buddhippasanā dhammippasanā saṅghippasanā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā, dhammaṃ vadāmi haririñca harahaririñca, pāpañca piṅgalañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidantu. Mamaṃ koci kiñci vihitteti manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā appamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sadā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamāyakkhā ādhipateyya ca honti. Te atītaṃ saṅgho ca saṅgulimālo ca, thusuro ca uggatejo ca, ete cattāro yakkhā māyakkhā buddhippasanā dhammippasanā saṅghippasanā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā, dhammaṃ vadāmi saṅghañca saṅgulimālañca, thusurañca uggatejañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidantu. Mamaṃ koci kiñci vihitteti manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgaraṃ vā appamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā sadā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhamāyakkhā ādhipateyya ca honti. Te atītaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kamalaseṭṭho ca, ete cattāro yakkhamāyakkhā buddhippasanā dhammippasanā saṅghippasanā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā, dhammaṃ vadāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca, Tiṭṭhañca kamalatitthassa imaṃ rakkhantaṃ vidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheṭheti. Manusso vā amanusso vā kissantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbinnaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā taṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yadidaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā tamahaṃ vadāmi candañca suriyañca indañca brahmañca imaṃ rakkhantaṃ vidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheṭheti. Manusso vā amanusso vā kissantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbinnaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā taṃ rakkhantu devatā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati gijjhakūṭapabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇako ca koliyo ca ete buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā tamahaṃ vadāmi sātāgiriñca hemavantañca puṇṇakañca koliyañca imaṃ rakkhantaṃ vidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheṭheti. Manusso vā amanusso vā kissantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbinnaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā tamahaṃ vadāmi kālañca upakālañca bhīmañca bhīmasenañca imaṃ rakkhantaṃ vidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheṭheti. Manusso vā amanusso vā kissantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbinnaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyā ca honti. Te yathidaṃ hariro ca harahariro ca pāpo ca piṅgalo ca ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā tamahaṃ vadāmi haririñca harahaririñca pāpañca piṅgalañca imaṃ rakkhantaṃ vidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheṭheti. Manusso vā amanusso vā Kiccanta vā ṭhitā vā nisinnā vā nipatā vā, thuṭaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā tathāgatānaṃ rakkhantu devatā. Uttariṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyyā ca honti. Te yathidaṃ Saṅko ca Saṅkuḷimo ca Tutturo ca Uggaṭisso ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe saṅkhāravā dhamme saṅkhāravā saṅghe saṅkhāravā. Tamahaṃ vadāmi saṅghañca saṅkuḷimañca tutturiñca uggaṭissañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃseti, manusso vā amanusso vā, kiccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipataṃ vā, thuṭaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā tathāgatānaṃ rakkhantu devatā. Imasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyyā ca honti. Te yathidaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kambalasseṭṭho ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe saṅkhāravā dhamme saṅkhāravā saṅghe saṅkhāravā. Tamahaṃ vadāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca seṭṭhañca kambalasseṭṭhañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃseti, manusso vā amanusso vā, kiccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipataṃ vā, thuṭaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā tathāgatānaṃ rakkhantu devatā. Uparimāsmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipatiyyā ca honti. Te yathidaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe saṅkhāravā dhamme saṅkhāravā saṅghe saṅkhāravā. Tamahaṃ vadāmi candañca suriyañca indañca brahmañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihiṃseti, manusso vā amanusso vā, kiccantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipataṃ vā, thuṭaṃ vā jāgaraṃ vā pamattaṃ vā, rattiṃ vā divā vā tathāgatānaṃ rakkhantu devatā.